Nɛr malä kɛ nhiam, kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kä 13 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw banɛ liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee Nuɛri kɔn dee kɛ tek ɛ kamdan kɛ ni tin kɔn ti cual kɛ tɛɛt. Tɛɛt ɛn tämɛ ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ luɔc kɔn, ku kɛn SSPDF ku kɛn lɛ use, jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl ɔ ko̱rdan ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Fangak. Bi kɔn dup diaal in kɔn tin dee kɔn tɛɛt dee kɔn a juc kɛ kɛ rɛy dhuaaran banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nɛy ti kɔn tin cual kɛ ja̱a̱ŋ ala SSPDF ka Bishop dee kɔn a juc kɛ kɛ banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der car der jɛ a thopi kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee na wä nhiam kɛ jɛ. Banɛ lɛr banɛ jɛ cu liŋ kɛ luɔtdɛ. Ɛn lɛr liŋ kɔn ɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ tɛɛt kɛn ko̱r rɛy baburi kɛn kɛ min cop raar. Mi guic kɔn tɛɛt ta̱a̱ danɔ ti kɛ kɛ tɛɛt cikɛ nɛy ti gɔw. Tɛɛt kɛ ji̱ tɛɛt Nuɛri. Kɛ ji̱ tɛɛt Nuɛri ti ko̱k ko̱k. Dɔ̱ŋ dee raan ɛ kui̱c ɛn ɣöö tɛɛt kɛ ji̱ tɛɛt ran. Diɛw jɛ mi cia video nɛn kɔn yi kɛn kɛ post mi cia kɛn di yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ruany ti kɔn lat kɛn kɛ mi cia kɛ media ni kiɛn ti lät kɛn kɛ kɛ kui̱ Nuɛr kɛ ti bɛc bɛc. Kɛ nyiŋ post ɛlɔ̱ŋ. Kä nyuɔth jɛ guan ɣöö tɛɛt ci kɛn ji̱ tɛɛt ran ti go̱o̱r ɣöö kɔn Nuɛri dee kɔn mɛndan dee kɔn lät kɛ kɛ den ɛ jɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö tin lät kɛn kɛ kɛ ti na̱k ni kɔn. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ bia duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn tɛɛt juc kɛ kɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam mi bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ala tɛɛt ko̱riɛn ɛ ko̱r cuɛrɛ ciɛ ko̱r mi kua yiath kɛn jɛ piny. Kɛn juɔk diaal a ti ci kɛn a nhɔk ɛn ɣöö dee ko̱r dee jɛ yiath piny ce̱t ɛmɛ la na ko̱r la na nyiny ba ko̱r ba jɛ kek nɔw. Mi nhiam mi dee kɔn la̱t ɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö ala ciɛ man kɔn ɛnɔnɔ mɛn gaat nɛy ti di̱t kɛn diaal. Cakɛ diaal naŋ kɛ gua̱thdan ti ko̱r tëë thi̱n ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci SSPDF cik ben kɛn nɛy ti cual kɛ ti tɛɛt rɛy dhuaaran dee kɛ yiëk woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee ka naan kɛ kɛ ko̱r. Jɛn duɔ̱ɔ̱pidan la ko̱r la lua̱ŋkɛ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn tämɛ, mi ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn ja̱a̱ŋ. La kɛn riɛn nhial kɛn a jek bikɛ nɛ kɔn bi kɛn kɛ wä buk bikɛ guäth thi̱n kɔn tin dämɛn kɔn thi̱n kɛ gaat kɔn tekɛ thi̱n bi kɛn kɛ wä go̱r. Ɛnɔ, nɛmɛni ɛ tactic ni jɛn kɛ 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 ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɔn bɛcdɛ bi kɔn ɛ jek. A jɛ la go̱o̱r ɛn ɣöö gua̱thdan ti gaat tekɛ thi̱n ba naan kä ba kɛ tɔ̱w gua̱a̱th mi gɔaa mi cakɛ bi jek thi̱n. Ɛn gua̱a̱th bä gua̱a̱th mɔni bi ŋuɛ̈ni bi kɛn wec bi kɛn ɛ cu gaŋ. Ɛmɛni mi, ci na tekɛ luaak ti dee na dee kɛ luäk. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn yɔ̱ɔ̱t kɛ mi tëëkɛ ko̱r mi tuɔɔk bi na rɔ̱diɛn la̱r lär kɛ ta̱a̱dan dee ko̱r mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱dan dee ko̱r mɔ dee jɛ tɛr kɛ jɛ. Ala nɛy ti la Nuääri. Kɔn ɛmɛ näk ɛn do̱ran. Mi guic jɛn ɣöö mi tuɔɔk kä Fangak ɛn ɣöö cɛ dee tuɔɔk gua̱a̱rdan ti thi̱n ɛmɔni ɛ kac. So ko̱r tuɔɔk ti kɛ Nuäär na̱k ɛmɔni ca niŋ ni juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. So whatever happen right now mi ruac kɔnɛ ɣöö ba do̱r Nuäärä ba jɛ tek. So go̱r kɔn ɣöö dee kɔn nɛ kɔn dee kɔn ka jiök mi tëëk riɛk mi tuɔɔk kɔn nɛy tin kɔn tin ca dap kɛ lɔc Nuäärä cik nɛy tin kɔn tin ca dap. Alo nɛ kɛn Nuäärä cɛ nɛy ti kɔn a moc kɛ yio̱w tin cɔl kɔn kɛn ɣöö Nuäär wɛw. Kiɛ ram ɛn ram mɔ mi ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kiɛn mɛ ya̱di̱t kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mɔ mɔ cɛ lɛ ŋot ala Nuäär right now mi ruac kɔn ram mɔ nɛ gua̱n tɛ̈ Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn yi̱k treat accordingly kɛ ta̱a̱dan ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ go̱r ni ɣöö dee Nuäär dee kɛn tëk kɛ jɛ. Nɛmɛ dee raa kɛl mi dee kɔn a ŋa̱c a gɔaa. Mɛrɛ diɛn jɛ nɛni go̱o̱rɛ jɛn ɣöö kɛn Nuäär diaal dee kɛ rɔ̱diɛn mat Nuäär kɔn diaal guänikiɛn diaal, okay. Guänikiɛn diaal nyuɔth kɔn jɛn ɣöö kɔn ti kɔn kɛ Nuääri kä Unity State, ti kɔn kɛ Ayod, ti kɔn kɛ Nasir, Ulaŋ, ti kɔn kɛ jɛn Fangak ku ko̱r lɛ tuɔɔk thi̱n walɛ. Okay. Ci ram kɛl cɛ ko̱r cɛ diaal tɛɛrɛ kä ruaadɛ. Go̱o̱r kɔn dee kɔn tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ni rɔ̱dan dul kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɔn ko̱r di dee kɔn ko̱r lua̱ŋ. Ɛ cäŋ tɛɛt min kui̱ kɛ alo kɛ ji̱ tɛɛr ran tɛɛt ci kɛn tɛɛr ko̱r. Tɛɛt kual luäŋni kɛ kɛ rɛy nhiali ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. So whatever happened today kɛnɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ci wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛnɛ tɛɛt kɛn wut ɛ cɔal kɛ Johnson Olony kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. So nɛmɛ ciɛ surprise kä kɔn diaal, right? Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi tuɔɔk ni ciaŋ. Ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɔn däkɛ jɛ mɛ go̱o̱r Kiir Mayardit ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ jɛ la̱t. That is why nɛn kɔn tämɛ la kɔn ya bukɛ nɛ kɔn thilɛ palkɛ a gat ram mi di̱i̱t ɛn ram mi mɔ te ŋua̱th mɔ ba jɛ dhil näk kɛ kɛn itin kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ tin kulɛ tekɛ kɛ riɛn nhiali tin ku kɛn lɛ use against us. So kɔn Nuäär go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn tekɛ cop luaac mi rɔ̱ŋ. Go̱o̱r kɔn Nuäär unity. La ŋuɛ̈ni Nuäär diaal guänikiɛn diaal dee kɛ rɔ̱diɛn kɛp gua̱a̱th kɛl. A dee kɛn ko̱r ɛmɔ dee kɛn tɛɛr kɛl. Ci diaal wä ni tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö bikɛ ko̱r bi kɛn ɣöö tɛɛr cɛ dee gua̱a̱th. Ɛnɔnɔ go̱r kɔn liŋ kam ni kɔn kɔn do̱o̱ Nuääri. Ɛ mɛnɛ diɛn ɛ go̱r jɛn ɣöö kɔn banɛ gaŋ ni ro̱o̱dan. Mɛ la cual kɛ cut, ci kɔn cut ci kɔn bi lat kɛ cäŋ Kuoth bɛ ci lɔcdɛ dee tɛth mi cuɔl kɔn nɛ kɔn nɛ ɣöö la jiäkä. Gua̱a̱th bi na riɛn gaŋ. Dee kɔn gaŋ ni ro̱o̱dan ɛ la mɛ la cual kɛ ni self defense dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. But ci kɔn dee go̱o̱r ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ col kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gua̱a̱th nɔmɔ. Ɛ cäŋ Kuoth bɛ ci lɔcdɛ dee tɛth bä mi lät kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ go̱o̱r kɔn dee kɔn raan gaŋ ɛ mɛn Kuoth bä dɛr kɔn luak thi̱n rɛy tin jiäk diaal kɔn dee la̱t kɛ kɔn jiäk thi̱n ɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ ruac ɛmɛ di yɛn liŋ ɛnɔnɔ. Mi rɔ diɛn jɛ nɛni mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti ti nɛ kɛn kɔn kɛn ti cual kɛ tɛ̈t ti ni kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ̈t kɛ ji̱ thiekädan ce̱tkɛ Bär ce̱tkɛ Murle. Go̱r kɔn evidence kiɛ ti nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö tɛ̈t la thuɔ̱k ciɛ kɔn mi kɛ riɛk. Then bi kɔn yi̱k ti kɛ thur ni kɛnɛ video ni ti banɛ kɛp kɛ ro̱o̱dan kä bi kɔn gua̱thdan tuɔɔk ɛ thi̱n kɛ riɛk tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c cɛn tämɛ ti kɔn kɛ evidence ti nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö tɛ̈t ciɛ kɔn näk. Ci kɔn mi da̱a̱n ɛ tuɔɔk ci kɔn ɛ nɛn. Ci kɔn ɛ te nɛ kɔn ɛ ca duel gua̱a̱th kɛl ɛ ca näk ɛ kɛn ci kɔn kɛ nɛn. So kɛ tɛ̈t kɛ tɔ̱tɔ̱. So tɛ̈t lät kɛ la̱th ɛmɛ. So whatever happen kä kɔn today kɛ tɛ̈t, especially kä Fangak. Kɛ ɣöö kɛn tɛɛr kɛn ko̱r ɛn ɣöö tëëkɛ mundiɛn ca mac. So nɔmɔ go̱r kɔn li̱eŋ. Go̱r kɔn ɔ banɛ ruac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p bi gua̱a̱r dee kɔn tekɛ ŋäc mi gua̱a̱ kä jɛ. Bi kɔn ɛ kɔn diaal banɛ kɛ educate pɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee naar in gaŋ ɛ jɛ, especially gaat kɔn in kui̱c kɛ ŋu. Ala tɛ̈t ce̱tkɛn kɛ Bär mi ci raan ci ji̱ gua̱a̱th mɔ cɛ dee pälikä. Ci kɛn cɛ kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ dee raan dee tekɛ lɔc, but these people cual kɛ tɛ̈t i̱. So latdiɛn ɛ lat mi jiääk, go̱r kɛn ɔ näk kɛn kɔn. Nɔmɔ kɛl. Ɛn kɛn ŋuan kɔn tin ci kɔn kɛ kulɛ jek kä kɛ kɛn ɛ ti banɛ kɛ use. Ala evidence ti bi ɣɔn kɛ kulɛ thop banɛ kɛ ka̱m ji̱ UNMISS, ba ka̱m ji̱ IGAD, ba ka̱m ji̱ human rights group, ba ka̱m ɛn media gua̱a̱ mɔ mi dee jɛ lat ni kɛ thok mi gua̱a̱ kiɛ dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö na̱k kɛ Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ. Dee jɛ a ka̱m kɛ kɛ. So nɛ mɛn bɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö jɛn lat dan lät kɛnɛ. Ala social media ɛ gua̱a̱th mi tɛɛr kɛ ko̱r mi di̱i̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ka̱mdan kɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r ɛ tinɛ. Kɛ ɣöö juɔ̱ɔ̱r lɛ kɛn tharin lɛ kɛn ɛ wia̱a̱ ruk kɛn diaal kɛɛl. A cäŋ ɛ kɛn tekɛ duerɛ bi kɛn ɛ pɛl ɛn duerɛ mɔ kɔn ca kɔn nyier kɔn Nuäärä kɛ ɣöö wa kɔn bum ni kɔn. Kä wa kɔn kɔn la duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk, but ciɛ jɛn ɣöö juɔ̱ɔ̱r ri̱wdiɛn diaal kɛ cueer kä kɛ yua̱ŋ kɔn. Math tam ni thilɛ kɛ cär mi guici kɛ cäŋ ɛ cär thilɛ jɛ. Thilɛ kɛ lɔc bɛnɛ. Ala humanity thilɛ jɛ kä kɛ cäŋ ci wä guic ni taat la kɛn nyiŋkiɛn lät kɛ jɛ di ŋa̱c ɛ gua̱a̱n wä nɛy ti ti kɛ ley ni kɛn ci kɛn nɛy ti gɔw. So la ran ɛ ŋa̱c kɛ kɛ min jiäk ɛ dan ɛ anɛn kɛ jɛ kiɛ min tekɛ jɛ. Ɛnɔ ɛ dɔ̱ŋ dee lɛ la ram mɔ mi ca dap ɛ Nuäär, dɔ̱ŋ man ɛ Nuäär kiɛ gua̱n ɛ Nuäär, dɔ̱ŋ jɛn ɛ ku la ram mɔ ca jɛ ŋi̱eec ɛ Nuääri. So Nuäär nyuuth ni ɛ ram mi diɛɛr kɛ rat dɔ̱diɛn ɛ kä ca ram mi dɔ̱diɛn ca dee la̱t kä mi jiäk ɛ tëë thi̱n. Ni nɔ kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛ ti ci kɛn diɛɛr whatsoever. Mɛnɛ diɛn denɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn ti la national government. Of course, national government thilɛ jɛ tämɛ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan, mi ruac kɔn ni ko kan transitional government kan a lat. Mi ca lat ben, dee na thiec ko ŋu mi na̱k kɛ nɛɛkɔ. Nɛmɛ la tëë thi̱n ko Nuäär wa ma̱kni kɛ, kä Nuäär kɛn kɛ jiɛn, a bikɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛn kulɛ mak. La mak ni kɛ rɛy dhuaar in, cikɛ min tuɔɔk kɛ ni Fangak, ŋäc kɔn min da̱a̱n tuɔɔk. Ci mëë ci tuɔɔk kɔl Fangak, ŋäc kɔn min ci tuɔɔk. So go̱o̱r kɔn dee kɔn da̱a̱n rialikä la thuɔ̱k. So ɛn ɣöö bi kɔn ko̱ tɛr kɛ juɔ̱ɔ̱r ti go̱o̱rɛ kɔn diaal. Okay? Go̱o̱rɛ kɔn diaal. Nyɔk mɛn dɔ̱diɛn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔn banɛ tɛɛr ti banɛ kɛ käp la thuɔ̱k kɛ rɛy ti jiäk ti kɔn lät kɛn kɛ ci ɣöö leny kɛn kɔn kɛ ko̱r. But kɔn a ci kɔn mi jiäk mi a lät kɔn raan ci kɔn a ŋäc ɛn ɣöö dee kɔn ɛ kɛp di kiɛ dee kɔn ɛ jiäk run gua̱thɛ da̱a̱n cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ ko̱o̱l lua̱ŋ la kɔn ɛ wa päl thi̱n ci mal ci ben. Ciɛ tɛm ya lar ni yɛ Salva Kiir Mayardit ni wä mal ben te yɛ thuɔ̱k kɔn diaal dee kɔn päl mi jiäk lät kä kɔn näk yɛ näk kɔn dee kɔn päl cäŋ ran cɛ dee ruac thi̱n. Mi ci wä ruac thi̱n yɛ ba ji̱ jiök ni wä ji̱n ci mal ci jɛ lɛli ci jɛ lo̱k ji̱ ram mi jiäk so nɔmɔ ba ji̱ yoc nyier gua̱a̱th ɛmɔ ni ɛ Nuäärä ku. So kä ciɛ jɛn gua̱n tɛɛr ɛmɛ la tëëk kɛ nyiŋ ɛ te la lɛt ɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱pdan bɛ kɔn näk ɛ jɛ kä ŋäc duɔ̱ɔ̱pdan bɛ lɔcdan bɛ ja̱ tëëth kɛ jɛ ci rɛ min cɔɔdɛ la̱t kä Nathir kɛn wä laŋ kɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö tëëk kɛ kuän mi ka̱m kɛ naath kɛ kɔr kä mi ca naath näk ma ca wi̱i̱dan ca thuŋ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱r kɔn ɣöö nɛnɛ nɛy ti ti cual tɛɛr ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn ti di̱t ti ti wi̱i̱ kɔamni. Ŋäc kɔnɛ kɛn nɛɛkiɛn di̱t tɔ̱. Ce̱tkɛ Johnson Olony ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë thi̱n ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ kua nɛɛkiɛn kua kɛ influence kä ba Nuɛr ba kɛ näk. So go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɔn ŋa̱c bän ɣöö kɛn mec tin kɔn ɛ näk kɛn ɛ kɔn nööŋ kɛn kɛ wändiɛn canɛ cu ŋa̱c bän nööŋ kɛ kɛ Uganda kɛ Uganda liŋ kɛ rin kɛ kum South Sudan kä Bol Mel jɛn ɔ näk kɛ kɔn kɔn Nuɛr. So by any mean Bɛ ji̱ tɛ̈r raan bɛ rɔ yio̱k moc kɛ mɛc kɛ kɔn ji̱ tɛ̈r ɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ kɛ kulɛ use ɛ lo̱o̱ näk kɛn kɔn kiɛ bi ko̱r bɛ dee thi̱n. So dee jiök inɛnɛ ko̱r cɛ bi lɔr a baŋ ko̱r bee kɛ ɣöö ca yɛ nyier nɛ tɔ̱ so ca kɔn nyier kɛ ɣöö wa bum kɔn. Lakin ti tiɛɛni ti ti do̱r tuɔp tuɔp tini run a kɛn bia wi̱i̱ a. Kui̱ kɛn ɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɛn tämɛ ni ɣöö gaŋ a rɔ̱diɛn lo̱k ɛn ɣöö corruption in da̱a̱n tuɔp but ci kɛn ɛ ŋäcä. A mɛn rɔ̱diɛn go̱o̱r kɔn dee kɔn raar rialikä ala jiɛ ja̱a̱n ɛ bo̱r dee kɔn dee jɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɛn kul ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r in tɛɛr kɛn kɛ gaŋ kɛn ɛ kɔn ŋäc kɔn already ni ɣöö tɛɛr kɛ ko̱r ti gɔw ɛnɛ kɔn kɛ ɣöö gaŋ kɛn kɔn. Gaŋ kɛn kɔn kɛ nɛy tin kɔn ti la kɔn naŋkɛ nɛy ti la det kɔn naŋkɛ nɛy ti kɔn naŋkɛ gaat kɔn nɛy ti kɔn naŋkɛ nɛy kɔn ce̱tkɛ Murle kɛ kɛn ti cual ti tɛɛt kɛ ti cual kɛ ti ni bär gaŋ kɛn kɔn. So jiɛ jɛn bo̱r go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ rialikä gɔaa ala dee ra dec wec ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn a dee kɛ ka̱p kɛ yio̱w mi ti kɔn kɛ yio̱w. Ɛnɔnɔ. So ɛn ɛmɛ kɛl. Mɛn rɔ̱diɛn kɔn min banɛ päl kɔn ɛ kɔn cual Nuääri. Mi ci kɔn wec nɛn tɔ̱ canɛ jɛ däk cɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn ka nyuɔ̱th. Kɛl. Ti tinɛ kɛn la wi̱i̱ nyuɔ̱th kɛ run nɔnɛ ɛn ɛ ti kɔn la ji̱ tɛ̈r. A cäŋ mi kɛn kɔn la̱t bi kɛn ɛ lɛl. So go̱r jɛn ɣöö mi tëëkɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛ bi yɛn tiep yɛn yiëk ka̱n. Cia ŋɔaŋ cia bi thor baaŋ. Kɛ mi thur yɛn kɛ run bakɛ use ni tɔ lo bi ka ti ba kɔn la lar kɛn ɣöö ba kɔn gɔny kɛ kɛ. So cɛ gua̱a̱n ɛmɔni. Ɛnɔnɔ. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö bi mal bɛ ben ma la bi gua̱a̱th dan cɛ na ruac mi ca kɔn jiök ɛn ɣöö bi na ruac ɛ kɔn juɔ̱ɔ̱r ti wi̱cdiɛn thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. La kɛn mal ɛ go̱o̱r gua̱a̱th dan cɛ kɛ däk thi̱n. Ci kɛn gua̱a̱th ci kɛn mal ɛ go̱o̱r gua̱a̱th dan ɛn juɔc kɛn yɛ. So mi ci mal mi cɛ ben bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ wi̱cdiɛn cɛ jɛ luaŋ. So wat dee ben mi dee kɔn a lat banɛ raan gaŋ ɛ jɛ dee kɔn a dhil lɛl gua̱a̱th ɛmɔ ɛ cäŋ dee kɛ kɔn juɔc ɛ bakɛ juɔc dee kɔn mal kulɛ wä nhɔk ɛ ci ko̱r ɛ cɛ wee wee. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n a tëëk ɛ jɛ otherwise ci kɛn kɔn bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱n mi ci kɔn juɔc. Ci kɛn mal bi go̱r bat gua̱a̱th raan ci kɔn kɛ dee däk ɛn ɛn bikɛ mal bi kɛn ɛ lat. Kä bikɛ cu ben kä media ni diaal lat kɛn ɣöö ca nɛy näk ɛ Nuääri in ɛmɛ ten and all that. Nyɛn ta̱a̱ da̱a̱n lat kɛ ji̱ tiar ni mɔ. Mɛn dee thop ɛlɔ̱ŋ ala kä kɔn kɔn wɛrɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ti̱i̱t especially ŋuani kɔn. Cäŋ ci kɛc ɛlɔ̱ŋ cɛ go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n bi kɛc kɛ raradiɛn. Ɛn ɣöö a bi nyuɔth ɛ jɔc. 'Cause ba jɛ use run ɛ ram ɛmɔ ɛ jiäk ɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Cɛ la ni kä social media, ni social media dee kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ gɔ̱r, but dee yɛn ti kɛ ti̱i̱t bä. Mi tëëk riŋ mi ci tuɔɔk kä ci lath kä online, la jɛ wiak ka̱n kɛ ba page ba jɛ gɛk, kiɛ ba duni ba jɛ hack ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. So go̱r yɛn ɔ mɛn ku post bän bi dhil ŋa̱c ɛŋu. Ala gɔ̱r raan kɛ plan, and then ala plan message mi bɛ gɔ̱r online, and then bɛ mɛn raan tuɔɔk bɛ jɛ lat. Mi ciɛ jɛn a tekɛ website ni tin kɔn ti lath kɛ ŋuak thi̱n, bi ɛn ka lath thi̱n cikɛ WordPress ni la ka lath kɛ thi̱n, so bɛ ram mi guic jɛ yɔp bɛ jɛ guic cäŋ bi jɛ link ni bi jɛ share ba jɛ jek ɛn wi̱nɛ mi. So dee tiee kɛ ti go̱r ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl. Ji̱ tɛ̈r raan ti pure kɛ tɛ̈t ɛn tämɛ ruac nam ruac kɔn. So go̱r kɔn wä dee kɔn ko̱r mɔ dee kɔn wä tɛr. Of course, jiɛ jɛn bo̱o̱r ɛn tɛrɛ wi̱c kä Fangak kɛn kɛn ko̱r kɛn kɛn ɛ thɔl. Luäŋ kɛn ko̱r ni ciaŋ kɛ wɛr kɛn ɛ cäŋ. Cäŋ ɛmɛn bokɛ kɛ, you know, nakä na ŋot ɛ bum kɛn. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl mi bia te mal.